Om Swastiastu. Sané mangkin, iraga pacang mlajahin indik sejarah aksara lan basa Bali. Sané kapertama, aksara Bali. Aksara sané wantah tetamian panglingsir iraga ring Bali. Aksara Bali sané kaanggén mangkin polih aab saking aksara-aksara sané wénten ring India. Aksara sané wénten kapertama inggih punika aksara Karosti. Sanika wau wénten aksara Brahmi. Aksara Brahmi mauwah dados kalih, Dewanagari lan aksara Pallawa. Aksara Dewanagari nglimbak ring wewidangan India Utara. Tur kaanggén nyurat sakancan kruna-kruna saking basa Sanskerta. Lianan ring punika, ring India Selatan nglimbak aksara Pallawa. Maka kalih aksara puniki sané dados aksara nicinin aab ring panglimbak aksara Nusantara. Sakadi sané sampun katlatarang ring peplajahan sejarah, Indonesia magenah ring genah sané strategis ring tengahing jalur perdagangan dunia. Nika ngawinang saking jaman kuna akéh kapal-kapal sané nglintangin Indonesia. Kapal-kapal saking India nuju Cina. Para saudagar Cina utawi India rauh ring Indonesia nénten ja makta adolan manten. Naler makta agama, basa, lan aksaranyané. Kasué-sué raris wénten akulturasi budaya saking budaya India, Cina, sareng budaya Nusantara. Silih sinunggil panglimbak budaya sané wénten ring Nusantara inggih punika aksara. Aksara ring Indonesia rauh sinarengan sareng panglimbak agama Hindu lan Buddha. Nika ngawinang kawéntenan aksara puniki nénten prasida lempas sareng kawéntenan agama Hindu lan Buddha ring Nusantara. Indiké punika kacinahang antuk prasasti-prasasti utawi bukti sejarah indik aksara ring Indonesia. Prasasti kapertama ring Indonesia magenah ring Kerajaan Kutai, Kalimantan Timur. Irika wénten prasasti sané masurat antuk aksara Pallawa tur nganggén basa Sanskerta. Prasasti puniki mawasta Yupa, kamedalang olih Raja Mulawarman. Prasasti Yupa nyatwayang indik Raja Mulawarman sané ngicénin punia sapi sané akéh majeng ring Brahmana. Panglimbak aksara Pallawa. Sakadi kauningin, aksara Pallawa wantah aksara sané wénten ring India tur nglimbak ring Nusantara. Nanging, para panglingsir iraga dumun nénten ja puas nganggén aksara saking India manten. Meletnyané mangda madué aksara pragan. Nika ngawinang aksara Pallawa raris nglimbak dados aksara semi Pallawa. Aksara semi Pallawa puniki wantah aksara sané pacang mauwah dados aksara-aksara lian ring Nusantara. Lanturnyané, aksara semi Pallawa mauwah dados aksara Kediri kuadrat. Aksara puniki prasida kapanggihin ring relief Candi Gunung Kawi lan Candi Gua Gajah. Malih aksara Kediri kuadrat mauwah dados aksara Jawa lan aksara Bali. Aksara Jawa lan aksara Bali madué wangun sané masaihan, nanging akéh aksaranyané malianan tur suara sané malianan. Aksara Jawa akéhnyané 20. Aksara Bali akéhnyané 18. Aksara Jawa masuara O, aksara Bali masuara E. Nika ngawinang yéning ring Bali wénten sané mapesengan susila, ring Jawi pacang mapesengan masesengan susila. Aksara Pallawa prasida kapanggihin ring Pura Balai Agung, Désa Sembiran, Kabupatén Buléléng. Selanturnyané aksara Déwanagari. Aksara Déwanagari kapertama prasida kapanggihin ring prasasti sané wénten ring Pura Belanjong Sanur. Irika wénten tugu batu patinget saking Ida Sri Kesari Warmadewa sané madaging sesuratan nganggén aksara Déwanagari lan aksara Bali Kuno. Aksara Déwanagari kaanggén nyurat basa Bali Kuno lan aksara Bali Kuno kaanggén nyurat basa Sanskerta. Selanturnyané aksara Déwanagari mauwah dados aksara Pradéwanagari utawi Sidamantraka. Aksara puniki prasida kapanggihin ring Pura Penataran Sasih, Mejeng, Gianyar. Irika wénten stupa-stupa alit sané madaging cap aksara Pradéwanagari. Bukti yéning aksara Déwanagari ngicénin aab majeng aksara Bali, prasida kapanggihin ring aksara Swalalita. Irika wénten warga aksara sané pateh sakadi warga aksara Déwanagari. Lianan ring punika, wangun aksara akara pateh sareng wangun aksara A Déwanagari. Sané mangkin pacang katlatarang indik sejarah basa Bali. Nanging sadurungé pacang katlatarang dumun indik variasi basa sané wénten ring Bali. Basa Bali ngranjing ring soroh basa Austronesia, inggih punika soroh basa sané wénten ring wewidangan garis khatulistiwa. Basa Bali madué paiketan sané nampek sareng basa Sasak sané wénten ring Pulau Lombok. Basa Bali prasida kepah dados tetiga variasi basa, inggih punika variasi basa manut temporal, regional, lan sosial. Dimensi temporal ngeninin indik kesejarahan. Iriki dimensi manut masa, jaman. Basa Bali manut temporal kepah dados tetiga, inggih punika basa Bali kuno utawi basa Bali mula utawi basa Bali aga, basa Bali tengahan utawi Kawi Bali, lan basa Bali kepara utawi basa Bali modern. Selanturnyané basa manut regional utawi genahnyané. Basa puniki kepah dados kekalih, inggih punika basa Bali aga utawi basa Bali pegunungan, lan basa Bali lumrah utawi basa Bali dataran. Basa Bali aga wantah basa sané kaanggén olih krama-krama sané wénten ring Désa Bali Aga utawi Désa Bali Mula. Imba Désa Bali Mula minakadi Désa Trunyan, Désa Sembiran, Désa Tigawasa, miwah sané lianan. Basa Bali manut dimensi sosial inggih punika sor singgih utawi anggah-ungguhing basa Bali. Kawéntenan anggah-ungguhing basa Bali sangkaning kawéntenan derajat sosial utawi kasta. Sané mangkin pacang kalanturang ring sejarah basa Bali. Basa Bali kuno wantah basa sané pinih lingsir ring Bali. Prasida kapanggihin ring prasasti-prasasti sané medal duk warsa 24 Saka utawi 1282 Masehi, ngantos pamréntahan Raja Anak Bungsu duk warsa 994 Saka utawi 1072 Masehi. Pangelimbak basa Jawa kuno ring Bali sayan akéh ritatkala Raja Anak Bungsu madeg nata ring Bali. Raja Anak Bungsu wantah oka saking Raja Udayana sané madué permaisuri putri saking Kerajaan Kediri mapesengan Mahendradata. Tur rakannyané sané pinih duur dados raja ring Kediri sané mapesengan Airlangga. Prasasti-prasasti sané nganggén basa Bali kuno raris kasalin nganggén basa Jawa kuno. Indiké punika raris dados kabiasaan ring Bali. Ngantos mangkin, basa Jawa kuno kaanggén ring basa tulisan. Nika ngawinang basa Jawa kuno taler kawastanin basa Kawi. tur basa Bali kuno dados cikal bakal basa Bali modern mangkin. Pangelimbak basa Bali Tengahan utawi Kawi Bali nénten ja basa Bali sané anyar, nanging wantah pacangkuhan kruna-kruna saking basa Jawa Tengahan. Indiké asapunika kawéntenan sangkaning aab Kerajaan Majapahit sané rauh ring Bali. Lan sané mangkin, basa sané kaanggén inggih punika basa Bali Kepara utawi basa Bali modern. Basa puniki wantah ragam basa sané pinih anyar kaanggén ring Bali. Basa puniki sampun uning ring sistem sor singgih utawi anggah-ungguhing basa. Materi indik sejarah aksara Bali prasida kapolihang ring buku Pasang Aksara Bali kamedalang olih Dinas Kebudayaan Provinsi Bali. Sejarah basa Bali prasida kapolihang ring buku Tata Bahasa Baku Bahasa Bali kamedalang olih Pemerintah Provinsi Bali. Wantah asapunika peplajahan ring rahinané mangkin. Sané mangkin puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.